Un saluto a tutti e benvenuti a un'altra puntata del Noisis, Filosofia in Sardu. Oggi amos a faidare de sas iscolas de s'etade ellenistica e appustisi amos a faidare finzas de su neoplatonismu. Ite si intendet prima de tutto pro edade ellenistica? S'ellenismu non est atteru chi cussu periodu chi cominzat con sa morte de Alessandro Magno, appunto, sigli in sostanza a sa morte de questo conquistatore Mannu, figlio de Filippo II, re de Macedonia. È stato, l'abbiamo ammentato in sa puntata passata, Alessandro Magno, appunto, discepolo iscolano di Aristotele, che Filippo II li ha tichirriato, appunto, cramato Aristotele a sa corte de Macedonia proprio per l'istruzione de su figlio Lisandro, Alessandro Magno, appunto, su benidore, su futuro, appunto, Alessandro Magno. Prima di tutto tocca narrare che sa morte di Alessandro Magno avvenit in su 323 innanzi de s'era volgare e dunque accabada con sa conquista romana d'Egitto, precisamente con sa battaglia de Azziu in s'anno 31 innanzi de s'era volgare. E questa etade è caratterizzata, s'etade ellenistica, appunto, usa parola mattessi lunarada, da s'unione de sa cultura greca con sa cultura orientale. Alessandria d'Egitto est su centru maggiore de cultura de questo periodo, veste sa biblioteca prolmanna de su mondo antico e un museo, appunto, ducas veste proprio questa unione intre sa cultura greca e sa cultura orientale. E questi sono sos centros principales de diffusione di questa cultura. Ammentiamos finzas ovviamente cittades come Pergamo, Rodi e gasi a seguire, ducas sono centros culturales de importu mannu. Si assistiti proprio in edade ellenistica a una parzidura a sas chi sos istoricos e sos istoricos de sa filosofia considerano una parzidura intre scienzia e filosofia, ma non solo. Beste vinzas una parzidura, si cherimos, intre si scienzia e sa tecnica, intre si scienzia e sa sociedade. Proprio si assistiti a una crisi de totu cussas cosas zeltas che aian caratterizzato in qualche maniera s'edade classica, s'edade greca. Narimus che sas disciplinas scientificas si specializzano e sighin pro conto issoro. Sinnantis sas disciplinas scientificas sono in qualche maniera unidas, sa filosofia faghiat comente unione e ducas avutis scienzia finzas de sas cosas generales e ducas totu sas scienzias funi sutta su sa copertura, podimus narrare metaforicamente, de sa filosofia, come invece signi un itinerario, una storia a parte. Sas filosofias chi naschen, sas iscolas chi naschen in questo periodo ellenistico sono prevalentemente tres. Est a narrare si stoicismu, s'epicureismu e si scetticismu, e come obidimus unu pagu sas caratteristicas de fundamentu, sas caratteristicas generales de custas tres iscolas. S'iscola stoica est cramada gasi dai su porticu pintadu, stoapoikile, si narat in grecu, e fundada da Zenone de Cizziu. Naschidu forsis in su 336-35 innanzi de s'era volgare e mortu in su 264-63, sempre de questa epoca ovviamente. E sa filosofia storica si parzit in tres partes: etica, logica e fisica. Ducas idimos giai cali sono sos interessos de custas iscolas.
S'etica stoica che rompere a sa felicidade pro medio de sa virtude, ducas sa virtude est unu pagu sa paraula crae, chi non fa che intendere che è una de sas problematicas principales de questa filosofia. Sa virtude chi est s'unicu bene, e questo è possibile pro medio de si scienzia. Sos stoicos negano sas emoziones, e questo che si narra in greco pathos. Ecco, finzas in italiano qualche volta si narra de supportare qualcuno con stoica sopportazione, si impreda finzas questa espressione. Tu casa, stoico est finzas a sinonimu de apatia, uno che est privu de passiones, chi non si faghe influenzare o sopraffagere da sas emoziones, appunto. E sas emoziones che sono considerate sinnu de macchine, sinnu appunto de debilesa. E sa condizione dei sus abitores cussa ad essere indifferente a ogni emozione, cioè appunto l'atteggiamento che viene definito desapatia, apatia, apatico. Questo pro su chi pertocca appunto s'etica. Pro su chi riguarda sa logica, narimo che sa logica stoica zughet come oggetto sul discorso. E sa finalità è scussa dell'ompere un criterio di verità, pro medio de sa rappresentazione cataletica o concettuale, come è ben definita da sos stoicos, relativamente a sa logica, e sta a narrare questa rappresentazione cataletica ai test, e sta a narrare come atto disintelletto che comprende del soggetto o come soggetto che imprenta da sa rappresentazione in s'intelletto. Questo è questo duplice processo. Sa diversità da sa logica di Aristotele si può dire in sa teoria de sos arresonos anapodíticos, e sta a narrare non dimostrativos, a differenza molnado de su sillogismo aristotelico chi est apoditticu e ducas dimostrativu. Sos stoicos sono finzas annodidos pro sas antinomias o sofismas. Ammentamus su paradosso de su faularzu, boluleggio. Epimenide Cretesu narrat chi totu sos cretesos sun faularzos. Si narrat sa veridade che narrare chi est nande una faula. Si narrat una faula che narrare chi narrat sa veridade. Ducas Epimenide essende Cretesu e narrinde chi totu naran faulas, si pone su dilemma che si nande sa veridade che narra che nande una faula. Se nande una faula invece nande sa veridade. Ducas est unu paradossu, est non tanto s'intento vudi di lu ponere in su branu reale, ma proprio in su branu logico, va grabiere commente bisunu finzas a livello logico antinomias, paradossos. Un altro paradossu è scussu de su coccodrillu chi vura da unu pizzinnu a sa mama. Su coccodrillu promittidi a sa mama de li torrare su pizzinnu, si issa indovinada sas intenziones de s'animale. Sa mama risponde chi non bi lu torrada. E su coccodrillu ruedendo un dilemma. Se non bilu torrada è vero su chi narra sa mama e dunque sa bilu deppe torrare. Si bilu torrada non è vero su chi narra sa mama e dunque sa non bilu deppe torrare. Ecco dunque commente un vago, questo sono sospruso famados, insomma, de paradossos, sono finzas atros puru, però este può vagare a comprendere proprio in suo piano logico commente appunto bisiene commente molnato questa antinomias, questo paradossos. E poi concluire, queste finzas sa dottrina fisica, che sa filosofia stoica si parzi in questa strese paltese, sa dottrina fisica est panteista, che ammette un principio razionale necessario e perfetto che governa su mondo e questo principio si identifica da con Deus. Questo è un principio attivo. Deus che est sa ragione e un principio passivo che est invece sa materia. Deus est un principio cosmico materiale e non che sta da proprio su panteismo, da su greco pan, tutto, tottu, e Theos, che narra Deus, tottu è il Deus. Ducas Deus si identifica da
con sa natura, con sa contingência materiale dessas cosas, è una visione immanentistica della realtà che si contrappone invece a sa che da essere una concezione trascendentistica della realtà, trascendente appunto della realtà, come ad essere questa della filosofia cristiana. In Deus appunto este a foras de su mondo, non este in su mondo, este trascendente, non este immanente, e questo aspetto l'amos a biere prosennantisi. Ducas a panteismu est una parola che in filosofia l'agattamos, totu est Deus. Unu volzisi desol filosofos chi podimus ammentare in epoca moderna est de sicuro Giordano Bruno chi aia da una concezione panteistica desa natura. Vidimus in edade sempre moderna, soprattutto in ambito razionalistico, finzas a Baruch de Spinoza, chi fu un filosofo panteistico, in cui issu identificai sa sostanzia con Deus e con sa natura. Deus sive natura, sa natura o Deus. Narre Deus, narrere sostanzia, narrere natura, est sa propria cosa. Quindi, ducas a questa visione panteistica la gattamus vinzas a prosennantis in storia desa filosofia. Pro accabare, narimos sa dottrina fisica de sos stoicos, appunto, amolnadu chi est panteistica, issu, appunto, Deus est concepidu comente fogu, comente sulidu, comente alenu, caldu, pneuma in greco, chi sostenidi e conservat totus as cosas. Su mundu est un processo ciclicu, in cui totus as cosas torran a nascere e morrere in eterno. Est proprio questo processo ciclicu chi de naschida e de molte, de appunto generazione e corruzione, e gasi a sigere. S'etica stoica ducas est un'etica desa conservazione, ca s'omine cheret conservare isse totu pro medio des'istintu e desa resone. S'omine pro sos stoicos depe vivere segundu sa natura e segundu sa resone. Ducas una importanzia manna la datenta questa scuola proprio finzas in sos seculos a seguire, in su periodo appunto apustisi desi scuola e tutto. Passamos como a faidare desa scuola epicurea. La scuola epicurea est un soziu a carattere religiosu, in cui poden partecipare purus al feminas. Sa lezione si vaghet in su giardinu de domo de Epicuru, chi est su fundatore di scuola. Epicuru nasce da Samo in s'annu 341 innantis de s'era volgare, lassa da unos cantos 300 iscritos addirittura, e sa filosofia pro Epicuru est sa via pro l'ompere a sa felicidade. Poi quando vediamo vinzas de epicureismo, de Epicuru vediamo desa concezione di su piacere, noi pensiamo appunto all'epicureismo, pensiamo subito a su piacere, de solito, no? Però questo piacere non è qualche cosa che è fine a isso e tutto, ma è qualche cosa appunto, non è mero edonismo, potremmo narrare, no? Ecco, quando vediamo di Epicuro, vediamo vinzas de tetrafarmaco, de quadrifarmaco, battomeichinas letteralmente da su greco, che sono la liberazione de sos homines desa timoria de sal divinidades, prima meichina, ducas questa meichina servini proprio a s'omine pro non ottenere appunto niuna timoria desa realidade, desas cosas. Sai duos est sa liberazione de sos homines desa timoria desa morte, quando bisemol noisi non bel sa morte, quando bel sa morte non bisemol noisi. Sa tres est sa dimostrazione desa felicidade appunto dell'ompere a su piacere, e sa battero sa dimostrazione desa provvisoriedade de su male. Epicuru parzi di sa filosofia in canonica, fisica, etica, e su puru faghet una parzidura in tres partes appunto. Sa canonica non è statero chi sa logica o teoria desa connoschenzia, e sa veridade pro s'epicureismu è possibile pro mediu desas sensaziones, desas anticipaciones e desas emociones. Sa fisica epicurea
È una fisica meccanicistica che spiega sas cosas pro mediu de su movimentu de sos corpos e ponede a parte su finalismu. Duncas una fisica meccanicista che narra che è una fisica che procede secondo appunto un sistema de causa ed effetto, data una determinata causa, ne sigue un determinato effetto. Duncas in questo senso è meccanicistica, amo già biu una concezione simile finzas in Democrito. Democrito fu appunto un filosofo meccanicista, materialista, proprio che ha posto in s'atomo, in sa materia, s'origine de sas cosas, s'archè di tutte sas cosas. E questa visione poi la mosabire finzas in epoca, narimoso contemporanea, con su penso de Karl Marx, manco lo vagare apposta, Marx ha descritto proprio sa tesi de laurea facendo una differenza tra la filosofia de Democrito e quella de Epicuro, proprio l'interesse materialistico che ha ad abbracciare finza sa concezione marxista del suo materialismo storico. E il giusto e il bello finza a fare questo raffronto, quando vediamo de filosofia antica, proprio a dimostrazione di come tutto questo pensamentos, gustos meledos, poi si vengono tornados a essere recuperados in su curso de sos seculos. Sicuro, in crai differente. Duncas amol nadu chi pone da parte su finalismu est questa concezione, la molbiera finzas in Aristotele, quando ha fatto le causas finales, chi pone de sa punna, su fine, sa finalidade, un obiettivo in sa natura. Ovviamente in sa concezione materialistica su finalismo non tiene luogo, come pure in sa concezione di scienza moderna non depimos domandare sas causas finales de sas cosas, ma non depimos in maniera semplice domandare sas causas efficientes, su che ha produito un determinato fenomeno fisico matematico. È pure materialista questa dottrina epicurea, sa fisica epicurea, che pensa che su mondo non si può dispiegare pro mediu de causas che andano sopra de sa natura, sopranaturales. Difatti esiste solo sa materia, che solo su corpus può agire o subire un'azione, pure s'anima è fatta de partes de materia. Infine, se bestes etica epicurea, narimoso chi sa felicidade pro s'epicurismu est in su piaghere. S'omine faghet de totu pro fruire da su dolore. Sa condizione di stoicu est s'ausenzia de turbamentu, sa che in greco si narat atarassia, e s'ausenzia de dolore, sa che in greco si narat aponia. S'epicurismu dat importumannu a s'amistade, ma convida sos omines a non partecipare a sa vita politica che può essere di ostacolo proprio pro rompere a questa atarassia, cioè a sa ausenza di turbamento. Nodidu est giudizio vive quadu, lathe biosas. Lathe biosas che narra appunto vivi nascosto in italiano, cioè vivere quados, non partecipare a sa vita politica. Questo è un bagus contrario della concezione de Democrito, che invece tenia da amolnato una concezione cosmopolita e sta a narrare che gli uomini depiano partecipare a sa vita politica e ducas depiano essere cittadino del suo mondo. Ma finzas Aristotele considerai gli uomini un animale politico che depiano vivere in società, importanza proprio della vita associata. In s'epicurismo invece beste gusto tornare in i suoi totus uomini in qualche maniera deve vivere quadu proprio per evitare narimoso su turbamento e ducas all'ompere a sa atarassia. Infine, de tres scolas, chiamos già citato, ducas amolbidu già stoicismo, s'epicureismu, sa tres est amolnadu scetticismu. Il scetticismu, narimoso su i testi di scetticismo, bene da su greco skepsis, questa parola, che quiere narrare appunto indagine, chilca, duda. E su fondatore del scetticismo est Pirrone de Elide, che est nascido in 3 anni 365 e su 360 innanzi de era volgare, e morto forse in s'anno 270.
Su comportamento chi su sabiu, su sapidore, su saggio depe tennere, depe zughere contra sul dogmaticoso e scussu de frimmare ogni giudizio. Sa che in greco si narra epoché, sa sospensione di ogni giudizio. Promediu de sos tropos, cioè sta narrare l'argumentoso, sono maneras de l'ompere di arrivare appunto a sepoché. Sepoché che narrare che Dio non mi posso espressare sopra in udda, deppo sospendere, deppo appunto lasciare vrimmu ogni giudizio sopra esas cosas. Ducas questo è atteggiamento proprio di scetticismo, ponere in duda totus. E questo pure ad attendere importanza manna in storia della filosofia, che ha da bennere. Non beste una verità certa, assoluta, ma bisogna da ponere tutto in duda. Si chiarimos este vinzas una forma forse del relativismo inteso che non beste una verità sicura, ma tutto è relativo. Ma in suo caso specifico del scetticismo è proprio un ponere in duda tutta la realtà. Intre sos scetticos ammentamus Arcesilau, chi est esponente des Accademia de Mesu, Carneade, esponente des Accademia Noa, e con s'Accademia Noa b'est scetticismu moderau o probabilismu chi est in mesu intre su dogmatismu e su scetticismu radicale. Ammentamus i teste su dogmatismu, paraula, dogma, custa puru chi venit de su greco e che narra appunto qualche verità che est assunta come assoluta, appunto. È una verità che è data pro celta. Appunto, abbiamo dato un esempio di dogma, sul dogma non solo in ambito filosofico, ma anche in ambito cristiano. Pensiamo sul dogma dell'Immacolata Concezione, dell'infallibilità di suo Papa, o altre verità che sono date pro celtas, senza nessuna discussione. Ducas amor faidadu de sos ultimos scetticos finzas a oltras Accademia Noa che amos ammentamus intre sos ultimos scetticos sesto empiricu, su gale critica da su sillogismu di Aristotele, chi prosa dimostrazione si servit di una ragione doppia su di allele in una premissa maggiore fa che di maniera che si isca già esa concluida. Ducas beste poi una evoluzione vinzas de su scetticismo. Infine, oltre a queste tre scolas, stoicismo, epicureismo e scetticismo, ammentamus in maniera meda lestra vinzas secletismo, de su greco ec lego, che narra severare, chi vrodit intre su secondo secolo innantis de sera volgare e su secolo e duoso appustisi de sera volgare e pigat su mezzus de varias scolas. Intre custos indirizzos ecletticos ammentamus stoicismu nou de Seneca, Epitetu e Marco Aurelio e scetticismu nou de Enesidemu e Sesto Empirico e infine su pitagorismu nou e su platonismu de Mesu. Faidamus de su platonismu nou, duas paraulas vinzas sobre questa corrente filosofica. Con su platonismu nou incominciat proprio sa fine de su meledu anticu e fondatore di questo indirizzo filosofico è Ammonio Sacca, che vive intre su 575 e su 242 appustisi de sera volgare. Narimus che non ha lasciato nulla di scritto Ammonio Sacca, ma l'esponente massimo è Plotino, che nasce da Licopoli in Egitto, forse in su 203 e 204 e morì in su 269 e 70, ovviamente appustisi desera a volgare. Appunto questo su neoplatonismo si configura da come una continuazione, una seguita di questa che è su penso platonico, si pure bene di espressato un concetto che è questo di uno, che amo sapere tra pago. Si scolaro de Plotino Porfiriu ha regolto sos iscritos de su maestro in ses Enneades, quasi este su titolo appunto di quest'opera. Pro Plotino sa molteplicitade non si può pensare sena s'unidade. Totus os entes sun entes in virtude de suno. Suno est infinitu, privu de vromma,
e de figura e si identifica da con su bene de su quale appunto chistiano a Platone, amoso già vai dato de su bene a su sumo grado, a su massimo grado appunto. E dai sunu naschen esas cosas molteplices, sunu est su principiu de totus as cosas, ma non abbisonzat de custas cosas. Issu est essere chi abbundat e chi fa che nascere totu pro medio de unu processu de emanazione, su che appunto in filosofia si narat emanazionismu plotiniano appunto. Cantu prusu sol medas, sas cosas plurales chi si che andan dai sunu, tanto prusu sun imperfettos sol medas. Pros emanazionismu plotinianu su mundu esistidi pro su motivu chis essere abbundat meda. S'emanazione è possibile promore de tres ipostasis, chi sono realidades che esistini pro conto solo. Quando vediamo de ipostasi è proprio una realidad che esiste pro conto suo. E queste ipostasi sono s'intellettu e s'anima. Sa materia est no essere e dunque est concepita come male. Su processu dai sunu a sol medas finidi cun sa torrada, ducas in greco si narat epistrofè, de sol medas a sunu. Ducas abeste custu processu dai sunu a sol medas e da sol medas a sunu. Su primu gradu de custa torrada est sa liberazione da sas cosas corporeas, da sas cosas materiales. Custa torrada è possibile pro mediu de tres bias, s'arte, s'amore e sa filosofia. S'omine podet lompere a sunu non pro more disintelligenzia chi est condizionata dal su dualismu intre su soggettu chi pensat e soggettu pensatu, invece Deus est unidade. Issu podet lompere a sunu pro more des'estasi chi cheret narrere a bessire da sé. Ducas proe amus acabadu custa puntata relativa a sas iscolas de s'edade ellenistica e de su neoplatonismu. In sa prossima puntata amus a faeddare de sa filosofia cristiana, de sa patristica e de scolastica, chi sono di sicuru attra duas argumentos de interessu mannu. Bosisetto a sa prossima puntata, adiosu.